Yakirwe iguru y'imyaka 13 na igo abalinse y'imyaka iyo nigo balinse ya morokerio ya Bible. Kitariki isano omutienyi ogatano nemo mwaka wechirubere nemerongo ebere nainye mwanchumurilia Ondizi TV andonsi sototengerete imambi ya bono nindeno kwegena nga kwabere gokoboka biya naende kwabere ochaka lichukolia ensenchira ya bene ase kwale nebene ase umuroberio bwensakia imambi ya bono boka soa ime yomuroberio bwensakia litukule nituko lieti gatatu ase anemono tokumulekera amangana arengete chisemi ase igo nabo bene linde gokwemanyia amange boigo entune ntangani buna botambe nitosoa ase aliabereka kolekana tokumanyia entunda yakabere twasoa asensemeria ya magazeti kolende entunda yaso twakusanga nomogene ito mashabike tukurase county ya Kisii kitutu cha South kitutu cha North machoge borabu machoge chache nyalibali masaba nyalibali chache bonchali bubasi mwensi so ime yomuroberio bwensakia emambia ya bono tumanyinga yimwenrate otobwati ya korwa boiga mashabiki ito korwa ase county ya Nyamira korwa ase nsemo ya borabu hektutu masaba ensemo area ya West Mugirango not Mugirango mwensi so ime yomuroberio bwensakia ndari kwa mashabiki ito amenete isiko yorogongo Ruagusi county area ya Homa Bay Kakamega Migori Muranga Nakuru Nairobi mwensi so ime yomuroberio bwensa kemambia yabona naboigo mashabiki ito yechinse chiria Chase Kobo se Michael bakora wa neri shabiki tena mbemo director Kennedy Gisemba mwensi so ime yomuroberio bwensa kyaboigo hari shabiki ito kurwa asenseria ya America omochie o Dallas Texas za Elvis Omboto boigo so ime yomuroberio nsakia imambia bono Ndarikuwa mashabiki tukura sinse chiria chia Canada bakora wana Shem Keburi na toko bonyakero gobwensi ya Canada so ime moroberi wensa kia Dolphin Mora kurua se chinse chiria chia Middle East chinse mochiri chia Doha mwensi so ime yomoroberio wensa kia emambia ya bono kiko igura Mario Giaya abeire gago soa embeo manyanga omoroberio wensa kia obeire gogo chaka litera nenkuru kwa Job Maangi na kwenda kinga chibichechi boigo na Mario Giabera oikera asenchira ijobo ikera no Nabigal Nyanchama bwakire byo mwancho muri eri abigeta seni Ondizi TV nagasemera kwa namna kwa bere gokuboka bya emambia ya bono iga bwakire bya good morning kaje bwati umoro bikuru ega kwa bere gokuwa Mario Giabera tonya kubole jirani yabo nga ndibike yako ikere ya umoro bwensakia egeta seni Ondizi TV bona mambia koko kwalga ni bene ase omoro biriga inde tokosanga naye asobwamo tokomanye ari tokako kolekana fora likoligolo litogotigana oika emambia ya bona iga kono mwanchu mulielia tango ire mase soma kwaye 19 akereke bungo kago tabinga omonene w'imiganda witianirie ogoteba ekene ningolentere abantu abange mono kunachingiye bachiche gokorwania na barabo nabakobuye nabake eliogi iliyobubuye Yeremia 51 kibungo kyaege 14 omonene w'imiganda witianirie ogoteba Hakene ninkolentere abantu abange mono kunachingiye bachiche gokorwania naboiko bachiche gokorwania nabarabo nabakobuye nabake eliogi iliyobubuye
Manchumuriria ekyo kibungo kigotosegeta emambia yabona iga chinga kiri chia Babeli ekera kisegi kiri chia Ngororo ekero monena abete kautiana benenga goikabe gakorenta abantu amanene puna abantu abange abara bebakoleta bagocha kumurwania nabo igo ambabe bakwenyorera obo buyaso muboiga tumenyetera bakonyara ngachinga kichinde nabakonyara nga amatemo narororo achirasole kolende nganya sa abatebanga nabe kagutenna naye elinde obe bokonyora obo buye kina kikibungo kilitko yarero wakire buya Frida wakire buya job na kimambia were emambia bano mbuyere kabisa aha na kikwaboka na bokire buya chenga emambi galero mbuyere akambe ombuya gakunya komusa chenga ensenento ero kigima asikolende mbuli likonyora abantu bachakirora nga yachire nalo chenga litkulikolonja bete kegotua ase enchira ya bene orogongorwa gusi nigo tosesiniri kigima ase embura ekobage gotua naende ntuanya koramurakera rinde buna chinse chinsemo chinde konyoranga ekere mbure gotua ne ekobeto igo ekere mbure asire igekoreta umurakera enchara abantu baba goko asigo gusi nense yo mwando gato kwamba kuri linga chisoko rucheito ngoranga nigo balinga abantu abangaini baka ruase maite turuete ense ya Kongo tugatara tugacha tugasoime ense ya Kenya bagatiga chinse mochiabogere bakaligie ebitunwa bwa bya gusi ende chinga kitiri kya kale nigo chisegi kyalenge kuruase bisakubinde bakamyokiguna abanandi kuruense meyemo kolende gusi bagacha bakaba amo na kuegerera orogongo rwa gusi ndwa chikoirwa n'ababisa baito aseigo abagusi n'abanto abangaini kegima nabo igo kira turabito utume ko bongaini bw'ikisokoro cyito na mono asokwegerera orogongo rwa gusi tukalinde bitunu ebimbya babikoiro nebisakubinde Frida I tell you igo negento kengenjo nakiakone kinga asama tukabono tomenyete ase ense yo mwando kanani ense yo mwando usinera kanani ya makiaya kero kurukuru asarogongoro gusi wetogeria beno rogongoro iga asitaiyo rogongoro le uruye buno rwa gusi gokurubogirango ndubwate mesie kogotira gocha keumbu kwanyora amatoke kogwete ensemo ikonge gosoro rogongoro gusi amananasi amatunda ense yo mwando kegima kolende Jumatano buna botambe nirituko lia Women Crush Wednesday asto gochengera abasubati au anemono asibiringa babere bagwikirania nabo igo naboko bagotomanye mambia bono ningo okobago gochengera ase emambia ya rero ngo manchi muriyelia nabo gosangana intwe wetrasi namba yeseme ya 0792192834 tumanya soko bwatia umurubiri w'insaki yakoro abono mambia abaigona bogo tumanya musubati kyolyo gochengera emambia yabono igana bagatanyara sense media mitandao ase mtandao Facebook Ndizi TV News Digital ense media ya YouTube Ndizi TV News awetera so mtandao ito www.ndizitv.net ase watonyora chinsa emeronge bere nainye amatuko atano na bere iwiki kulinde tukitoka enrete gochengera abasubati engane naganithura kwanera emambia yabono Frida nkonyororenga ekero abanji bari ase enyumba usi abantu banyoma ine bamenyete amo ekero bamenyete amo mbabwata abasani naendenga ekero konyoranga abasani abakubatarira nchenko mbakoranga nebwenrete bakone kinga anyi no musubati utalero no musubati onde nabwe musata nabwe tabe gagosoka abalibaga asoke muaye muaye abana abageni batarire Frida bose no musacha otarire n'abasani bayabamura ekero babira kumusarira atachinkwana njite utwara n'abasacha unabasacha ntu abasacha aba montomani musubata tabwene tiko baroro ikegara chinkwana chine chukwagacha na ntu n'abasacha kwaba gokonyoranga Frida abasani abane bantarire babiri bakombolinga yayo menyete batarire baikirari twacha baikaransire umusubatire no utukaribishire utweire cha mbia tuamanyanire musubata tata etikonyegera
Yote kitagende. Ono maete chinga kinekyo. Chinga kina chiechi. Abwente no ena cha gosibye bintu anda nya gosibi chianga isikali. Ato elibaga lya bene tokwane Frida. Inyonye mwabota mangana ino mwali kugamba, mwali kuliyo mugaganiga, mberane, mwikaransororo mukwana magana ino, hayumvise tyo musubati ibura. Kinekero muachirenka, mwikambero romanyenga. Inki kimo. Frida, iratuka ngano ena no ekyombe gya taliri mwao. Ekyombe mubwate amangana mukugamba yechibesa. Ebyombe mate angane mono ase binyoro ningo bagotara sikuru nyomba uchasenyo, uchiase nyomba. Baba gusanga iratuka ngayo kwarro musacho wo ekyombe gya taliri mwao, introduce lakini tata tikonyegera. Ekyombe. No babuya, no gubuya. Musacho goikabero ramanyana naki, esere ngo musubati. Ekyombe kega ekero moya arere ikego kara abanyene ekyombe kya abantu bashaka barasoire ero musbatio iwate abaturienda ne Frida ebyombe nebi kwamediro se washi akabara oikuikaranse galyo tegerere ekyombe kegangere keke chibezaire ngabakoru amanye abakoreri bw'ikyombe ekyo tago ngena ngabona basibate bamero se ekera kikego cyo gusakora mambe uranyolenge ngombe ayo abegirwerani kumbe bacha kora taka awutira meta basibate n'abachonje kuba abatebinga enibe onyale bakorosha gitino mugakoye abare tiro nyole acha kubatebinga ebintu mbwate nyomba ibi mwesa kwanga 1200 babigo isana mwaka kaba mwisa abakole gazi onyole enyomba empty aba nakinganjirete egekolikiria egekoro umusacha abusaba kabali bakale ekero abageni baye bamutarire magokoro nigale gweso oreka soka ogende eronya kwaliganie chae konya kwaliganie chae busa konya korosi kende iga no ena gento keiga na konyoranga oberera ko bali bagali abene banyakumanyana bagusanga asenge njo Frida nchadi ora gote banga abasache bawo nyomba banyolire lakini umusache yobera umuntu umia otebeti kandi etebona basani abane nkaga iga otikonya kombolinga ingoyu morenere afekera kuba baletero o expecting chance oke mbatige moko gamba yes aseki oikamanya mangana kya mugo chimwagamba wono mate ekero gwacha kiroteba igo wono mate nakyo cha kugeranga abasacha babe bako vera isiko chinga kichintambe asenge ekera bago cha nabageni babo tutati ko bali baga nakyo tete bakore ali nyomba enga talingane igari talingane omubagani mwacha muchako gambera ali nenga to spend time to manya naso weme talinga mwachire mwakore introduction na abaire chae gabo manya we expecting abana mbona danza inwanye mwacha kararo mochisawa nyina abaire chae sawa wanye mubwata mangana ino mutete ko gamba mutata itinyigu yasa nga mubwene te ko gambera timba sako igwa Frida we koena nalibaga aseki igari mwane we koena nalibaga madabira naenda obokongo cha bole buaba ane mone koro konyoranga omusacha usomukungu naenda tata ego kwali bagali abene akomigete akunyo kubolinga ngaye iga kwagenda ngaye igore mate okay abantu nanendo chinga bwata bakongo nabasubate musubate kara nyomiru asenkeli unasoka abega soka igote basa agenda aya akora chinga kichinkongo abukondo moncho muri ondizite ukubori mambia bono nere buya ekera abageni babeire bagotarira umusacha busumukungu asumwancho yomo koena nalibaga nabo goto sanganento kerengeri kya wetera somtandaito Facebook Ndizi TV News Digital Asense Media ya YouTube Ndizi TV News wetera simitandao ya www.ndizitv.net asa okoba gotonyora chinza emerongo ebere nainye amatuko atano na bere ye wiki askwende Frida na manga bere akorekana ime yense cho Kenya asomwaziri wechisemie Ezekiel Machogu
ku abete gagokora etaro ya bene ase county ya Nyamira na boigo county area ya Kisii ase abete gagusanga anene mono nababwatani ao ase umurubirio babegete bene bugochigukinia ekerengo keria gechisemi na boigo koleta amagendro anemono bali nekirenga yukirania okugania kuli wakugenderia ensi ya Kenya inse yo muroberio o Vision 2030 sebabete bakubeka emiroberio ekurukunga fourth mid-term plan nigo mwaziri wechisemi abete batebanga mbabegete emiroberio anemono sugusira chisemi anemono sabete batebanga chibesa chiri chiabete chikuliwerwa eira kurwa senseria Kuwait an ebillionaire monuguta kianda nchibe chiwikirana ase amatuko abuango elinde kwena kinga ngo chigosira bare chiskuru na ase orgongoro gusina bwigo NCA ya Kenya ase county Nyamira ni goroboti rito babeto kwa ni wa no musake ito wa mangana maye Polycarp Okara gago kwane me county ya Nyamira machuguni ga semeri habebuli kwene kibunango beka bali chisemego cha sabana babo iligwe konya asa matukali bosyo ekara bana ba wetana ndokora byo usek na ndokora ende karwa iteke onayo munyoso mwaka omwana etire omwako echere kenyoro teko ba usukona ndo ngoro omungu n'abantu batete kenyoro obentingana omwana somya wa igo asemiri abana kwene kibunango ebundi sabale chikosi chamaboko echo kiranyarako bachiko bakonye na barabwa bonyene kwegendereria anene asenseje iga ebwatu kwerwanirira okonene. So we cannot say that the place to work is only here. We want to give our people the necessary required skills of international standard so that they can now be able to access these jobs. Nakusia no ime jale kode, no ime chande. Tuti kabana kumu mwana nyore D plus, mwana nyore C. Tigaga neti tiae akore course gete, o kore course gete mwana yuwepo, mwana yukomanje. Machukuwe ko niga tebiruna inse borai bwahe nigarat kunyara kabaga kwa Nikibune University ya Nyamira ni kunyara kabage kubekwa ase county ya Nyamira nga nonya abarayikora ase county ya Nyamira bagendera kwa bagotwaro ko musana na iguru na haralia erat kunyara kabage kobera kanisa mwangaliro mwangena anekere kenyoro ba ko musana na ngotia amwana na yeo barati ngomare ndo dawa Nyamira ndo dawa hado atele oyo kutuwaka karera kijatimira sanda ya Nyamira ndo tuwaro tuishakikia wandomas because I'm reporting where we have proper infrastructural facilities that we can be able to start a university. That is where we will start. Egoniga singire na batabuna enengo kurwa senseri ya Kuwait eyerenge tukunyara kabage ukina chiskuru nigera tukunyara kabage kubwatu kwa limolioka bururi atabirura tukunyara kabage konya chiskuru chinyinge kwegendereria. Something that we are also looking forward for the last 13 years. When we say Sokole Anatol Samongeri was Minister for Education, and that is a new support which was coming from Kenya government and also the government of Kuwait. Umeifuata through the grace of God, it is now ready, the 1.9 billion Nyamira sasa hivi. Wana tiba kijiachile contractors who have been contracted to do the work, and we are therefore coming with the section of the President most likely by next month to launch that particular project that is going to cover 69 of our secondary and the primary schools within Nyamira. Numo yagabo igwekeranwamo n'abarayikora ase serikali ya county ya Nyamira abwasobo mubalire iranga matikunyara kabo bakubwatana na mune serikali nene nenchire yemo yokukinya amagendero asebego batebirenga amararo abo babwato cha 7 inchi gwekabatikunyara kabo bakoyekirania. Indeed, I want to confirm that we don't have a county statistical abstract, and in the next financial year we have provided this in the budget. We are going to work with the Kenya National Bureau of Statistics
to develop a detailed county statistical abstract to assist us in planning. Ginko ripoti gitaseni kia wanjete kia Ndizi TV korwastin semechiga che county ga Nyamira inche gonkuruko Polycarp okara Peke gima mwancho murigeria yuno muriketo bwa mangana maya korase kaunti yo ya Nyamira chinga kyabetega kumurikira etaro y'umwaziri w'ikiseme Ezekiel Machogo asenseme yo chinga ki aberega kumurikira amangana anene esegeta sensemeri yekisemi asaberega kubuli abayibuli kurasoro ngoro busi kwane kyanga abana babongo sabale asechi skuru kiri cyobobundi nabayigo kwenyorera kisemi kigima asobokora chikosi kirabe kikobakonya ase obugima bwabo igitambukiro ekiya ky'umwaziri w'ekisemi gotarera orogongo rwagusi abono maetina onabete ngwatebinga omwana bweliro bakayikira ambari babera kubulinga yiyale ochire koranga nigo maetenga no mugake kera ari nkeria nabakora sokake orajikura arigeria income abantu bacha kwimurunga ninga ngai kitoikoro mugaka nkagaiga mugake kera agocha chinza cia marogoba osoka mambira na chinza cia marogoba manyanga niga chikubarigeria sabiro kwandira mange ne mono sebere kurwairanga university ya Nyamira nare nogo semelinga nebege wikirana ande maetenga kara bega kwanekinga obera wikirana university ya Nyamira kara soborai ni maetenga negento kirabege ko mwa chinguru chinene ase oborai bwaye asengencho nigo kirabe tambokere kirabe gusira boye county ya Nyamira gwikira bona county ange chonse nchi university county ya Nyamira negative university county chitabuati university school to wata kwasemeringa se obwango kegima nabe gagwikirania umuroberi yuboigo oberega kurwa ogosegeta gucia se abayibuli gosomia abana babo umwananga oberega kugwa se kisemi totebanga abono ekiao kialirenga bona chako mutuma mjengo mwira sekosi elia magoko abega kwegeria amangana ana okonyoranga oberega gwesukia asobugima bwaye kero koranga atwaranga saine kya sorgongo bigarwa busi okonyoranga abana bange kero banyorire grade kirige tali ko bairase university okonyoranga bakonenge to sana asaberega kwene kigaiga abusi ni ntobere to kuira na magaga to tali ko achi skuru cyububundi amaboko nonere buyanga abayimukige tamukiro babakirania sechi skuru cyububundi baba bakonyora amayigelyo asibara chikoba bakokonye kama tukabusyo erebuya kegima tokwenda kumurikira yogende takoniki gwa sorongoro usi abatani kora sensemeria Ethel Foundation abakubwaterana na Tabaka Ward uongozi wa utu ningo babete bagukora omorobelyo ovene sokorwa amaigija sensemeri ya Tabaka imeyunge ya South Mugango asekerenge kerenekere gosemya abantu igoro yobuya bokulinda abantu balia abagoto asekulinda babete bakwanikanga ya serikali ningo yabekire emerobelyo eyo erachikoba gekoleta oborabu ase obosira ensemeri yabagoto olikito daikona sanya na mange ime county ya Kisii ngoika ward ya Tabaka ekiombekia Ethel Foundation ngo kiomera nane ebyombe binde ao asenchire ya moyoko na maigelyo na kusanga chinchera chokolenda bagotu asebinyoro unenchira yemo yokurwanerera oboene bwabo. Jina naitwa Wilfred Wanjala Kusenya, Head of Programs Ethel Foundation for the Aged. Tulileta hii mafundisho katika kaunti ya Kisii kwa sababu Kisii kulikuwa na lalamishi kutoka kwa wana county ambao walikuwa wanasema kwamba wazee walikuwa wanadhulumiwa. Lengo letu kama Ethel Foundation ni kuhakikisha haki za wazee zinatimizwa. Usangana babwatani be kiombegia Tabaka Ward uongozi wa utu abubaba wikirana asokonyora maigeli ya UN nigo bagokero mu rubulyo yo nakubuli abantu bonsi koligerelia abagotu asenchirengia. Sasa Maria Tangurko Helen Kiriama igande umunyakero gobye kiombegia kurwanga Tabaka Ward uongozi wa utu ekiombege kwegerera obwene bwa mwanya bantu obwene bwenzipi buri omuntu awenerete konyora bono nturi no mogoko rero ntwanyora abaminto kurwa Ethel Foundation
bachichaga igase ensemo ya tabaka twacha kukwanira igoro y'abantu baita abagotu ng'aki bagwenerete komenya narari bagwetera. Wakongwe wanahudumiwa vile wanajichukulia, wamejikataa, wamefikia mahali hata wengine wanatamani wakufe. Sasa kuanzia leo hii tumeonyeshwa, tumefunzwa jinsi ya kuwahudumia, tuwapende na tuwafike karibu ili nao pia wajikubali kama wanadamu. Nonye nabo chinga kiechuni bagikeria bikora asaba saya bange bagukagira abantu abagotuko babarogi kubatikana n'emyaka yabo. Asaba igo baba bakubolia serikali kubika emiroberi emiya eyo erabege kwegerera abantu abagotu. Igo ndutagete gusienge manakanya ngima elindekero omonto amanya oboene bwaye gukomenya omonto amatukanya samo bekerete amang'ana yekero arasoke isiko toyakwane naenda abaminto motobwatesie egere tunyare kurinda abagotu. Ntwebu n'abantu ba Kisi County twarorera amang'ana abagotu bagwetera ekero tokunyora mu mwaka 2021 abang'ina baito baite tumarani abang'ina bane bagaitwa ase eng'encho ng'ana abarogi. Tegeta abasae baito bamanya ng'a abagotu tari oborogi. Abagotu n'emyaka egoika. Igo ntotagete kobasegeta na baru bamanya munanaki muna bare youths bono iga na barabu nkogota bare ekero baragotwe baragote amasikani abatagete bachikoegwe na butotagete baba baibuli baito abatomenyete amana barabu. Mize kuja na policies ambazo zinaweza tunza wazee ili maslahi yao yaweze kutiliwa mkazo. Komenta nayo nigo bego babolia abantu bonsi koena nobo korerio buyago chiasa abantu bonsi wanchireria bonde botayo. Kubwa monekere twarigereria ensemo y'abagotu baitekere bachire no nyagitari na bekunyarikana baratibunga abaigana bararire emyaka abantu bali abake basugurikeru bona batware gotebanga abantu abaigana barabwa abagotu mbaga neiri babe bagusugurikeru. Magayaye nigo baruo kobolia kwogosegeta abasae bonsi kurigereria abaibori babo wanchireria bonde botayo. Abanyina abange nigo baguchibegimeria abana bono bana abamba kubakonya igaya buno omwana omumura gusomo iseke manyanga abaibuli abonsi nabawo naye kwa nabuba korerete kagera gweikire iga bakonye bonsi asekere ngo kibweka ine kigera tokonyoranga nonye no gusesenigwa kwa abaibuli nigo korengenchene no uchiasa abana babo. Ginko ripoteri ahe gitaseni kiaona mbeyamo kia Ndizi TV kuruase wodi ya Tabaka yutuke miye bunge ya sauti mugirango imiye kaunti ya Kisii litalia nenkoro kwa Dipon asanya. Erebu ya kigima mwantumurilia Ndizi TV unakwaigire koigwa na magirio mono abeteka kure gochasa menyi bensemeyo igoro yobu yabo korenda abancho bali babere baguska ase emyaka timadinga Frida ngira ukonerengane. Actually ngonyarori nga ekera abantu babera bagotu asebinyoro konyana nkonengeto bali sana kwarire nga kurasoro gotobito koigwa nga nkaroro babere bagoitwa asingenchiyo kukagerwa koba abarogi kuri nganere byagale sebinyoro tomenyete togosira abagotu ekegera nga mambi na mambi ende nentra bokonyora nga twabere tokogota na bebwenete nga abantu bwenete gukorera abagotu na intumambi na trabito chabo korero ere byake gima sekorende mambi yabono nigo turabe tugutwara abageni chintunda ibere entunda entangani se turabe tugusanga no moroke Josephato Begi Kamanda korua se college ya Quality Training College gotoka ime county ya Kisii bego sanga nintu amange korende entunda kabere Frida ningora bega wikira na studio tukaba tugusanga nere Evelyn Ogieto korwa Sense Maria Retu Sunshine Academy na Waigo Budika Memorial Academy sego mwancho muri Ndizi TV na botambe entunda ya kabere nigo toko batoko soa se ensemeria ya magazeti se toko batoko molekera ya irobo lito chinse mochiria cha magazeti sego to basako suka to basako nyegera nchebuna botame ko baitia gazeti ya The Standard nsema ya gazeti ya Daily Nation ya tusaya somo tumukomekego to kuirana ntobe to sanga nsema ya magazeti.
Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Yes, of course. Wild Skin gucakira kitariki 13 cy'umutinyo yiga gatano na rimwe emyoyo yamanyanire bwanchani mpuli bwa maiso na ende. It's just that I never imagined that you would turn out to be so attractive. Wild Skin ligireria omanyiguru y'ubwanchani. Let's get down to business. Eliumana. If I get hit once, I hit back 10 times. So go! Chisegi. Nyoranga. Nkira litukulie iki. Uchakira litukulie Jumanne. Weka litukulie Alhamis. Chinsa inye chebotoko. Tomoja. Wate tarike. Kunazo simulizi nyingi na za wengi ambao wanahitaji msaada. Baraza is one of the stories. Baraza alikuwa analala nje. Anasema ati kila mtu atafute kwake, alafu mimi naambiwa nitafute babangu tuende kukula huko. Alirudi kucheza mpira kama kawaida. Anatumwagia maji, anapasua vitu kwa nyumba. Alafu kuna siku nyingine hapa alikuja akafungia mamangu kwa nyumba, akaanza kumchapa. Tazama Save Alive kila Jumatatu na Ijumaa saa 12:30 jioni ndani ya Ndizi TV. Tubadilishe maisha. Ayumwa njuwe gatasini kia Ndizi TV na bogo tubuate witera senjera y'umtandao ya www.ndizitv.net ili gutuligireria na wigo usonje mirubiri yito chinse 24 nyoranga na bogo sonje witera sesimi yao yakoboko laptop smart TV ilio wegokie Ndizi TV obwanso bw'omugusi. Ejumamosi y'ekitariki 5 cy'umutinyo yiga gatano na rimwe umurubiri bw'obwanso bw'esabato niguragukireye masigende kurwase kanisa ya Ogango SDA. Kabena intwe ase lituko ly'ekitariki 5 ali kanisa ya Ogango SDA chinsa 12 cha mambia twabakaribishire mwensi abaligereria na abategereri ba Ndizi TV. Litukeriga wigo abana kwaya be kanisa yiga mbalonche materabo live imeye TV ya obwanchite ya Ndizi TV. Kolera mubaso yeni alfa na omega mwanzo mwisho wa vyote. Chemba Samala Kinyamesa Ogango District SDA Church toraiga singencho yoko baliga ni wojase launch enene yekwa ya Ogango SDA Church tarehe 8 mwezi wa 6 mwaka uyo mwezi twabaliganire. Inyuranga nime y'umurubiri bw'obwanso bw'esabato ime y'obwanso bw'omugusi. Karibu Ogango SDA Tomocha omuligereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera gutuligireria na gutusira kira rituko asemerubiriyo yaitu yonsi chinsemero ngeberenaine bono onye kendegia korekanire aseke nyurukiao ekiota geto tumanye asobwango mono abonda isi veke nambeye asesemiao enoti 52 inya 3 5 2 3 5 2 eyemo elioto akire n'abasaki baito baikasure na kubekora ubwoti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simi yao ime. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Byakigima umwanchi muri na nego kwaligania asintuna ya kabere chinga kutoko mulikira asensemo ya magazeti
ekironda bengo wita se gazeti ya Daily Nation yangwere mase page entangani ekirondo cy'umuri gazeti yo amurikira tamangana arengete obo chenu ekera muri tetenga nigo sekti yo bochenu amaliobo avere gakubura asigika askolendo mwaziri uwo bochenu Suzana Kumincha bereka weso kena bigo kwene kyanga abavere bakubika emirobiri na bigo kinsemo chabere chikorenterwa amaliobo kera yabereka kwene kigwanga chishiringi bilioni ya monukuta isano nigensi ya Kenya wate lideni ocha asensemeri ya Global Alliance ejiwa supply chi vaccine sewekera omwaka olya nabigo nigo yabirige kwa nikibwanga chi county emirongevere na isano na ibere nigo chibwate obulemerwa obwa maliobo karwe goto kumurikira se page yentangani nige murikirete amangana yechisemi anene ase waso asensemeri university kera yaberege kwa nikangani go serikali yaberege ko veterilwa korusia admission letter chinga kiyaberege kwa nikiwanga nigo abaruki babangi babiri bakonyorobo komu ase wa Ford Chigosi anene kera yaberege ko veterilia ko chora chikostiri bagwa Ford na talichiri babete bago qualify tuchikoba tukwibara page ya kabere stora bitu kumurikiringa niyo asobwe meboiga page yentangane ne murikerete na kibono ensemo yeba ensemeri yebel finance bill yo mwako yiga na kibono babire bakobori bakoje tubuterare anene ase wetania ebyombe chimisano na boigo chibengi chabere chiko ikana boigo ase page yentangane ne murikerete mano mutangani bomara ibwense shale neruto na kyabere bakoimukia egetambukero yokoena na ebikoro tubucha ase chiskoro anene chiri cyaboro cyabatari kwenyara ase ababunge babere ko asensemeri ya Kitui babere baweso kebene na boigo komo mochia page 10 muri ketasinga ne chobwe boigo ase page entangane ne muri ketena ge musacha yomo oyobete ngabo tukana nama mocho yoko moita omonyanyimbo o traffic na kibona bereka ko bwete ni wana mamocho a violent robbery tuchiko igora se page ya gatatu atomurikiringa niyo asowe mawe se page entangani ne murikerete o wasira ko moralia ho yoringe o manyikanta se yeta senigi chiredi na baigo ATV ase oko host ensemeli gosaso kora omorobiri obwerege na kibana beteka gosiria obugima bwa ya sepeji ya gatatu niye murikerte so murikibwa zeti ya murikete nga nigo abeteka akwetera chisajari emirongevere neye mo sepeji ntangani nemurikete taro yomoraiben sebikasen semeri ya South Korea achinga kya murikete moraiben se yoyon sokiol na kibana bete gakori eira kochia ase abaraye 25 asorgo rwa Africa ochikobasira oikera omwaka w'ikirubere 2023 sabara chikoba bakoena na chibesa ekirabe chikobakonya nabayigo asabete gakurira yogotinya obonchereria hagati y'ekinse cy'orongoro Africa gochia ase ense ya South Korea Manchumulia ainara mulkira sepeje ntangani egazeti ni ya Daily Nation. Manchumulia zitawaswa masemo ikasi gazeti ya The Standard na mangia mulekere ase epeji entangani ase epeji entangani egazeti ya The Standard otebanga bali bategakora emirimo yabo asenchera yobikirano asobokoreri boli yabwe serikali nigo barabe bagwa kwa isiko amachika maya nigo aberega kobekwa anemono ase okwenekinga abali batinete chiparastato na biko chikampuni cha serikali ngochuikirane bale abokoreri huna ebwenerete boigo ni gazeti ya The Standard kwanera ogosiru moraibense Dr. William Ruto abeteka koegwa wechi bilioni wetania emerongo 5 nemo ase chibese cho chirabe buna elona asokonya ense ya Kenya ase amagacho na boigo kone kinyabe ukirania emeroberio ao ase ense
ya Kenya. Ase chibilioni emerongo etatone mochira chikogenda subagachi abwe ensemeria ya Konza Digital Media City yuera abeko enekinga yabeko Rosia emabaga au kuchia ase abasa boigo The Standard page nsangani ni muri kirete okobagekana kwa birokorokana egati y'abawaziri asensemo y'abawaziri bakwa okoboko egitambukiro gya serikali chichi county chiria chiorogongo rwa Coast Mombasa na Boigo county area Kilifi sogotenenia obo onia obwa Mariogo alia ya Tanjeri buna Muguka ase ensemo ya y'omwaziri Duale na Boigo Aisha Jumwa bakwa okoboko egitambukiro gyogotenenia abone wa Mariogo ayugutindia amuguka askorene nsemo y'omwaziri w'obolemi mithikali nturi abatebanga tarige tambukiro kerekia asensemo yaba bunge babere boigo bako enekinga ngokwanera bale igoro yechibesa chiri chibeneta kwana na gochiase chi university ana boigo usira aboro kiwasa babere osabanga emuroberio bekokulirwa asenjera engia tosikobeka se page ya kabere gazeti ya The Standard nigo omusayo beteka korokana ase emitandao bose ase video berego onchukana ase emitandao kaburwani ya munyanyimbo abeta wikigwa bosio bwekegambero ekigambiro kiria Kemili Mani ase abete gako mochugwa ase ogotema kurwani umunyanyimbo olia askulene nsemo yabeta tebanga endukire korege tambukire kyo na senge ncho umunyanyimbo yo abete gako gania komunirilia oboene bwaye askulene nsemo yo musayo ni abeta tebanga nigo ekera beta kubikwa ansi abanyanyimbo babete bakomocherera na kumuita ansinchera etari endonge epeja gatatu gasedi The Standard ukwanera igoro yugo siria kubima buaye njabi koikai uyobeta kusiria kubima buaye maega yugo twara atinga kichinkongu anemono ase ama aye anemono imaega yuko nyora oburoire ase ensemo elia yelia ase kolende abitambe kwa bya bikoligia abokonyi mbiraba bikonyale kana ase kolende abete gagusiria obugima bwaye lituko ligoro toskose kase page ya kane gazeti The Standard ukwaniranga nigo abarai bali batinete chiparastato na boige byombe bya serikali baraba kwirurwa egechamukire gechindi onye mbali gochia konekinga babire bawikirania abokolere bwabo asenchera elia ebwendete bunensira ya serikali ya Kenya konekinga yabere wikirania emeroberio ya magendro boigo atokusibuso ikase page tuskebosyo kase page gatano na emo gazeti The Standard nigo chibesa chabere chikwenanwa ne university ko chia bose amasakaralia fee structure abira konna uchia sa bible nigo akono kinga chibesa bagochi egwakana chire chigoro mono kuwa echibonete gwakana ase ensemo yababunge babete bagosaba ewizara ekise mikoligia chinchera aocho chugonchorelia na kwana kinga aborokiwa na bible nkwegu bale amasakarali abwenrete akorokinga chibesa bwenete gwakana maega yokoligerelia na boyo kubeka kumulekera asoboime chibesa chiria chia new funding model toskabose ikase page ya gatano gatatu asina bingukolera kumulekere gazeti ya The Standard mambia bono nigo ogutinini goko niwa kwa muguka kwa biro kone kinga okubagekana nkoro ase ensemeria y'abawaziri bobumo bwa Kenya Kwanza asensemo ya Duale na Aisha Jumwa babiri bakorokananga nigo bakwa egitambukero ekyo okoboko askolende ensemo y'abaraibande babatebanga bali gochigwanchirana okoni mbarabu bakoko bokoko no kwamuka ase county area ya Mombasa na boigo county yonchukana ine ayuna mange korani kwemanya nabo kwigotera gazeti yao ya The Standard. Okay, manchumuli ile atangwalgane aboika ase gazeti ya Daily Nation tobe tokumurikira sobuime ekatokumurikira page ne ya kabere page yo ninge murikeke amangana lingete chiseme
anene ase omurubio omuyanga tubakorita se okwa mabaga aborkyo goswa asensemeri y'echi university ase mukibe gazete yo amuriketenga nigo ababunge ababete bakwimukia egetambukiro nabo igo koboria omurikyo butambe ase ensemeri ya higher education research Beatrice Yangala kwanekianga ngoidrare amarube ali yabarkiwa ase ogoswa sensemeri y'echi university ase korende yabetege kwanekigwa nganigo abarkiwa bange batara bakonyora amabaga yogochora chikostiriba babere qualified gukora ase korende yabetege kwanekigwa kora sensemeri yo kwamereria serikali obumubwa Azimio la Umoja babete bakwanekanga korengana n'ubutuki babere bagokora nigo abarkigwa bange ase omwakolia batabete bagosoa asensemo ye university ase korende babere bakwanekanga umurobero yo mujya obete gokoreto bokwena na kibesa gutya saboro k'ekirabe kikubasirinde konyara kisemi nigo obwato bwantirere na nigo obete kokonya abarkyo bari bakora ase kinka kiri kikwenyara ngane gendete gukwanirwa anene kinga ky'abarkyo babere bakwegwa ribaga ase ababunge bayanekire nga barkyo babagosoa ase university kwikababeire bakonyora school fees yedi babwenete wakana erengikirano oskabusyo wika ase page ne agatatu nigo emorikirite naki omorikyo yo mabete gakonyora kana nama macho magigayo kumuita omonyanyimbo asensemeri ya Kasarani kirabete gakokibwa bosi wikigambero oyo obwate myaka 19 serieta Ian Njoroge Ngige nigo abete kagukana amamocho yokumuibera esimi omunyanyimbo eyuere esimi goseyere ligoli y'eshiringi akiribu 50 nabo igo tu radio betri anabaga senseme ibintu biri abete kago murikirwa nigaro murikirwa ase ensemeri ya Technical University of Kenya asikulinda abete kago kana ama muchayo nonye nabo kintu baterete kumurusia wetrase bond nigo babete bagukana asikulinda babete bakwanikanga bachi bari bukinga kisaine erinde bachikoba bako ene kyanga ningi yekogera batari kumo bwatoka wetra asensemo ye bond bega sepeje ya gatatu anigo emorkerete nyagosira nzambi koikai oyo beteka usiria obumawaye asumurikirwe gazeti yo abere gakumurikiranga nigo abere gakurwania oburere bwa endometriosis asabete gakobanyara kawate emyaka emyaka 20 boigo nigo murikirwe gazeti ya muriketenga nigo abere gakoyetera gisajeri 20 yemo asabere gakobwenegwa asisinyagitari asense ya Kenya na boigo isko ya Kenya askolinde bomurikirite ngaki abete gakolika sensemeri mitandao achinga ki ari gusaba bokonyi bwa manyinga ase abete gakobekwa asinyagitari eri ya Nairobi Hospital Pioneer Ward aboigo akabaka gusaba manyinga positive kolinde agaika gusiria obuma bwa yabange nigo barabe bakumunyora asemerimo yabere gakora nasokora umuroberi asensemeri trade nabayiga TV umuroberi obwensemeri yerege Anchumuri yogoska boseweka ase page ne ya kane nabayigo ya gatano anigo emukirita mwana ringete ensemeri yogocheno ase kolinde muri gazeti ya muri ketenga nigo amaliyo basabantu bari batecha ibi abere gakubora nabiga sensemeri y'abana chi vaccine nabigo chi painkillers antidepressants nabigo antibiotics echo ni chinsemo chire amaliyo babere kago kyana asekolinde omwaziri wensemeri yogocheno Suzana Kumincha abere gakwenekanga serikali anegendete kubikemero bilyo nakwanekyanga nigo amaliyoga yo arachikoba kawekerana asikole niba muri ketenga chi county chinyinge nigo chabere chikoba kitabwati amaliyoga yo usikabasiyo goika ase epeji ne ya gatano na limo
anigo emurikirito mukonyi w'umurai w'ensiri Rigathi Gachagua chinga kiageteka gutwara egikaro bene n'abagwatani kora sensemeri ya DPF Development Partnership Forum chinga kibabeire bakobike mirubire sokone kyanga abo barosibye abagwatani abarabe bakumurikira nakichi bense bakonyora chobo konyi kora sinsemo cya isiko nakibono kirabe chigutumika boronge gusika bosiko ikase page ne ya 10 anigo emurikirte Shalini Ruto nakibona betega wisoke bene nabayigo nekia nga ngoe nanale ebikoro tugukia ase chisu uchesavarkibwa abali bagutara batagwati ebikoro tonanya babunge bande babiri bagwesoke nabayigo komochia egitambukirikyo kulendera ni gabiri gakwanekya ngatelibiya abana gota chance gukia ase chiskuru ndene ngana ebwenerete koimukiriwa egitambukire babe bakwanekya ngochi balego konye komanchi muri goikaraga basepeje 10 ndekira mwaeli okokumukira magazeti yelitko lero sekurende mwanchungu leo Ndizi TV nabange banatubwatia ase imambia ya bono ime yomoroberio wensa kya kwetera asenchera yemitandao of Facebook Ndizi TV News Digital asensemeri YouTube Ndizi TV News wetera sumtando ito www.ndizitv.net abayo asenchera mtandao ito www.ndizitv.net asenchera ya SMS 0792192834 ndochinga Dennis Mogoya taba Naivasha Karagita following omwana Lipopo morning from Bogeche niko ndani naomba mcheze ngoma inaitwa Echambasi by Tiger 254 omwana Lipopo iende mafans wote ejo ekebembeli na bako tokonya sense mejo kone kinga babere bakubeka hotero ko sechinsa chira cha mugaso yuni yule mmoja tawanga pass my greetings to my dad Joseph Torori, my brothers Wilfred Torori and Dennis Torori wote wako maili mbili bila kusahau watu wangu Stacy Bosibori na Angel Gloria bila kusahau my cousin Milton Moseti from Mogonchoro waambie ukwe na asubuhi njema Teresa Kemunto mpujamono nyasaye asiri tuko linde eli lialero Joba na Frida Kurwa Muranga amo na inue mpaka omwelio haiga chabera na tuwata simambia bono asumuro video wensa kia Frida Eriko Sora gogoyanga bwakire tawate bwakire bie Kevin Nyamoya taba Job and Frida good morning niko ndani from Kirigoris Lidia Masaka jambo Ndizi TV kwa pamoja hadi mwisho brother ni wiki kumasekora nyako mbia malasane kadoche Delphine Moran good morning Job and Frida I thank God for blessing us with another new brand day. Wish my all fans on Ndizi TV without forgetting my enemies to have a calm day ahead of them, watching you live from the diaspora till the end. Blessed always for the good work you are doing. Blessed too for waking up in the morning and watching us. Mount Olives morning Job and Frida naona mko chonjo kabisa ndani ya Ensakia tukiwa Mount Olives Hospital Mosocho na gotea all my beloved clients wherever they are wishing them quick recovery. Tuko chonjo kabisa. Taisha BC morning watching the Ensakia, be blessed and have a nice day. Eric Osoro wakire egatia bali banda tuwate sumuro bidwensa kimambia bono jare duru na matore chikoranya chiche secondary Nyamira County nware meyomoro beriri tunda great from Karen following Amos Martin atebanga morning watching live Ensakia from Saudi Arabia. Have a good day all Ndizi TV fans. Mbiyamona sana Amos Martin kurwa sensemeri ya Saudi Arabia. Jeffrey Oguku tuned in from Nyando Chegere na Honorable Julius Omosomba. Wangati abali babere bakuwatia omorobele kanado chingam. Jeria Keruba gatubanga listening from Manama Bahrain Kingdom all the way to my home KC County. Taylor Muguson Delson and Naomi watching live from Randani Wamachogi Bravono and Meyomorobile na Josh Nyaikondo, Gladys Morao, Sembe Kennedy, Gladys Senyanya, Gladys Kerugoja, Redo Yunge 1% Thomas Bundi, Mbuni Thomas Saisi, Evelyn Ombaye, Jaredo Chiche, Msurengia, Steve Nyatigo,
ujumbe mwenyora Taylor Mugusondi so na Naomi Oyembia mwana sana. Oigo Lydia Mose, Jambo Ndizi TV, tuko pamoja hadi mwisho. Aha, na Brother Job. Ni Wycliffe Amos, tuko na hadi mwisho na Brother Job, ni Wycliffe Mose kutoka Nyakoe Mariba. Ega chapera ndo tubuate asimambia yabono ase nkumanyunga. Nigo mugeni chabera wikirana ase studio emambia yabono kia Robert Bene gosanga na intwe anemono igoro yechisemi. Omugeni iche mambia yabono ni Garave Josephat Obegi Kamanda kurwa ase college ya Quality Training College ya ase igo mwanchu muri Ndizi TV abuno turachikogendera ase umutimokoro moke ase nchira bene yokumwaliania omugeni icho aberekirana ase studio na gosanga na intwe amange anemono igoro yobokorera bwabo ase college yo. Mwanchu muri ya doskatoni gara job ngwira nali no mugeni ase gikeje kerabosyo erinde babe bagusanga